Já, ég þekki það. En við erum ekki sérst lengi, sko. Nei, ekki. Heyrðu, hvað frétta Gunnu og Hauki? Nei. Hilmar, hvernig læti byttu brósið? Það var nýjast einu læti. Ertu að meina Finnur? Já, Finnur, auðvitað, hvernig læti? Nei, þau eru löngu hætt saman. Ég myndi þau hættu saman fyrir 2 ára. Ekki veit maður neitt. Hún gift konu. Og þeir eru ætlið á allt. Gott kaffi fær fólk til að tala. Gevalia.